Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawr gaq haw maqlor, Miqyaer nawr gaq-eu. Tiqjawr-ir nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaqluf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Nawr gaq haw maqlor, Miqyaer nawr gaq-eu. Tiqjawr-ir nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaqluf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzer taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzer taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur dzoeqdzaq mr-eu khawr-eu yamr-eu jeq garkawv mae. Kalizaq armur dzoeqdzaq yamr-eu jeq smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, uqduq mae. Nyiq jeq tiqjeq bafpu mae. Smr jeq tiqjeq ghawrmawr mae. Kalizaq armur ghawqmya mur-euq khoertav aqyuif tiq ghaq jawr-awr, mirkhanq tiq khanq khoertav tiq ghaq, yawqkhanq navluf-eu khoertav tiq ghaq jawr-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, heulof-aer yamawr-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 14 yawnyir 23, yawhuiq 14 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf Kalizaq armur yawqmur navluf-eu gharduq aqyuif geuf-eu deuq-anr tserdov-eu mae. Aqyawfmaf maqdzaq-eu yanr janjan-aer guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf janluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawfmaf-anr anaeq yaf-eu mae. Pawrluv Meqleqdur meuq-anr jawr ngae, Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer aqyuif geuf-eu deuq-anr bikur ler-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf jawrgar oekeuv ngae, aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawmuiq-aer yanryanr-aer yawdaef daef-awq. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq yawryawrmaf deuq-anr khawf yawmuiq muiq-aer bosav nae laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv-anr khawf, Gaqlaqdeq irjawrlanr-anr bijawr yaf-euq Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu bigeuf-eu deuq bi tserdov laer bijawr yaf-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aertaq yaf-eu lof-aer maqmr luiv-euq deuq mrluiv jir-awq. Yawqmeuq navluf-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bi haw bi pyav-eu deuq-anr yawmuiq-aer tserdov naeq yaf jir-awq laer aernaeq-eu mae. Kalizaq armur dzoeqdzaq mr-eu nyiq jeq tiqjeq bafpu mae. Kalizaq armur-euq khoertav uvlanr-eu armur tiq mur jawr-awr, armur murma-anr uvlanr-eu tiqdeuq khawf parjawr-awr, armaf mafma deuq-anr uvlanr-eu khawf tiqdeuq parjawr-eu mae. Jarlif lafkhoer hawkeuv ngae, dzoeqdzaq mrluf-eu heulof-aer mawrlar-euq mae. Jarlif ardeuv heumyav deuq-anr aerkeuv taq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 15 yawnyir 6, yawhuiq 15 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, khoerngae ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq garkawv khoer bawqdzaq-eu laer uiqler-eu mae. Garkawv khoer-anr ghawqmyanrni aqyawfmaf bawqdzaq luf ngae, Beqtuvluv turlar-awr aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar baqdanae aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, janlar nyani yawbae ngae nae nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer ngaq-anr tserdov taq-euq mae laer nawmaf siqnya mae. Nuima-anr siqnya-eu Miqyaer-aq, aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr le-eu lof-aer, aqcawq tsawrjeuq-eu khoertav khawf bijawr le-euq mae. Khoermirnae, ngar aqyawfmaf-anr khageuf-eu ma laer Miqyaer sarkir kamq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui hawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq laer maqsawr pav-a. Aqyawfmaf khawf Kali-anr jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr bimuiq bishawr lar-euq mae. Khoermirnae, aqdui-euq aqpoeq aqpiq khawf, aqdui khawf, maqbaf coer-eu khavbaf aqjeq mirnae zaqlanr deuq-euq bafpu-anr bafdav te. Aqjeq mirnae Miqyaer-anr khoerlof-aer lawqhaw te. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui kakhof-eu jeq ya taef-a laer jan-eu ma. Aqyawfmaf khawf khoerlof-aer ya taef-a laer jan-eu taef-a laer Beqtuvluv aernaeq-eu mae. Khoergar uiqlar-euq deuq ciqcurni jawr-awr, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar jawrmaeq-eu gar khawf narhaq luf-eu mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoeghoe-aer bisiq bimawr-eu deuq hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq-anr bimr maeqnaeq-eu garkawv aqyawfmaf-anr jawrmaeq naeq-eu mae. Aqyawfnyaf jawrmaeq ghaq ngae, Yaqkov aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aer gar tiqpov narhaq sher. Aqyawf-euq tsawrmyanr bibaf-eu laer aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca lafkhoer Miqyaer armur tiq mur tserdov taq-euq mae. Khoerlof-aer tserdov laer yawbae ngae nae Miqyaer aqyawfmaf-anr hawle pyavle-euq garkawv smrmoq aqdui-anr janrnaeq laf-eu mae. Aqyawf aer-eu dawq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq-anr tsaq-eu mae. Aqyawfmaf heulof-aer boftaq-euq mae. Daqbir-euq nymr-anr ngar tsovpar ma. Pyav-ir sav-ir-euq gar ngar lavmuiq-awr, nymr khoer nymr-anr khanqtmr ma. Khoerngae, jerlar-euq tsawrhaq hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr-anr baf-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr pov taef-a laer aer-eu mae. Arhuba nae bisiq laf-euq Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae laer boftaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer jawrpaw ghoflar-euq aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr lavbanq lavcoeq-eu maqtsaq laer ngar heulof-aer noeq-eu ma laer Yaqkov aernaeq-eu mae. Yaqkov aer-eu heudeuq Biflanq bidawq nar, ghaq-eu dur laer ngar noeq-eu ma. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr taf-eu yawjawf jeq maqaer, khaqmiq sheuq-eu maqaer, pafsaef-eu shaqjir jaq-eu maqaer, heudeuq-anr lanq laer aqyawfmaf-anr sanqbof bofnaeq-eu tsaqdur. Aqjeq mirnae aernar, jawrnan yawqjawr navluf uqduq tanqnymr lafkhoer Morseq nae bif-eu zanrdawq khofdawq gui maeq-eu mae. Arhuba nae meuq yawqmeuq navluf lafkhoer dawq khoerdeuq maeq-eu tsawrhaq jawr-eu mae laer Yaqkov aernaeq-eu mae. Aqyuif aqtsu deuq heudeuq baqdanae yabawq jaq-eu mae. Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq Aqdirawq meuq-anr jawr-eu aqcawq tsawrjeuq Kalizaq pyeuflar-euq deuq jawrgar ir-awr, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer bavkhov maeqdzaq maqyaeq nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a laer maeqle-euq mirnae, heugar garkawv javlar-awr, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv tsawrhaq khoerdeuq naeq-aer caw pyaer pyaer-euq mae. Khoermirnae, garkawv heu jatsaq jajoer geuf-eu gharduq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq aqyuif aqtsu geufluf-eu deuq jawrgar lar-awr, bawqbir bawqpav mrlar-euq mae. Teumirnae, aqyawfmaf uiqler-awr bawqdzaq-awr, bawqdzaq tsaq-euq khoer bi sar ha ir-eu gharduq, aqyawfmaf-euq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr tserdov-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar naeq-aer Aqdirawq meuq-anr bi ir-eu gharduq, ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq Kalizaq armur naeq-aer bawqdzaq caev-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq yawzeu baw duidui-eu Baqsaqbav laer kur-eu Yurdav hawr-eu Siqlav aqnyaf-anr tserdov-awr, aqyawfmaf nae bawqdzaq caev taq-euq sanqbof khoertaf, aqyawfnyaf nae bi yur ghae-awr, Aqdirawq meuq Surliv mirkhanq hawr-eu Girlirciv mirkhanq heudeuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqyuif aqnyir deuq jawrgar, nawmaf-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu ngamaf ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq sanqbof bof-awr dawqcawq puq-anr lef-eu ma. Ngamaf-euq tsawrhaq tiqpav na deuq nawmaf jawrgar lar-awr, nawmaf-euq nuima suqsaq-awr, povpov lavlav-aer noeqni maeqle-euq garkawv yagaq ghaq-eu ma. Tsawrhaq khoerdeuq-anr ngamaf nae maeq-awr bi oe-euq maqngeur. Khoermirnae, ngamaf bawqdzaq-awr dawqtawvluf nuima tsaq-eu lafkhoer nawmaf jawrgar bi oe-eu tsawrhaq tserdov-euq ma. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gharduq yawqha-euq ghawrmawr shirgar maqguv ni gar mr-eu, ngamaf yawr gaq-euq Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv aqnyaf naeq-aer, ngamaf nae tserdov-euq tsawrhaq bi oe caw-euq ma. Yurdav hawr-eu Siqlav aqnyaf-anr bi oe-euq ma. Ngamaf nae khar boftaq-euq garkawv heu aqyawfnyaf janrnaeq laf taef-a. Maqcaw tae-aer maqghae nya-eu yansanrkhof heudeuq maqngeur nar, nawmaf-anr khavbae ardzaeq maqciq pi naeq-eu gharduq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu ngamaf nuima tsaq-eu ma. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq ghaq-eu jeq taqjaq, siq taqjaq, siq maqsaef dzer ni pafsaef-eu shaqjir taqjaq, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq taqseur. Heudeuq-anr maqmr ni ghaenya nar, muiqdui dui taef-a. Guiqlanq huiqluf-ur laer bofanr taq-euq mae. Garkawv heudeuq aqcawq-euq tsawrjeuq-anr bijawr maeq ir-eu laer, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar naeq-aer Yurdav hawr-eu Siqlav bi ir caw ghae-euq mae. Aqyawfmaf Aqdirawq meuq-anr irkeuv ngae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf kuruiq-awr, sanqbof khoertaf bifnaeq-eu mae. Aqyawfmaf sanqbof khoertaf-anr guihaw ngae, aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq-eu garkawv boftaq-euq mirnae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Yurdav hawr-eu Siqlav aqnyaf khawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, ghaq ghawqmyani biflanq naeq-eu mae. Aqyawfnyaf khoergar tiqkhaeq jawr-awr, yawqha-euq jawrduq-anr bi ghofler-eu laer, khoergar jawr-eu jan-eu tsawrhaq khoerdeuq aqyawfnyaf-anr laqkhaq caertavni pyaeqnaeq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyuif deuq jawrgar bi ghofler-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-aq, Aqdirawq meuq-anr jawryaf-awr, aqyawfmaf naeq-aer tiqkhaeq tiq yamq jawr-awr, cawq ghawqmya ghaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 14, yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae dawq ngaeqghae-awr, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq nae nawq-euq khoertav aqlaf bafdav nae yataq-euq guiqlanq saflar paw-euq lafsawq deuq-anr taq byaerdzae laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghawrmawr mae. Kalizaq yawqghaq navluf, Kalizaq armur dzoeqdzaq uvlanr gar aqlaf bafdir-awr nae, tiqtiv-anr nae tiqtiv tser-eu mae. Ircuf shawr-eu armur dzoeqdzaq heulof-aer uvlanr-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae heulof-aer yamawr-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 6, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 6 lafkhoer hawsher, Kali-anr jan-eu deuq myaqlar luf-eu arnan aryamq khoer-euq lafkhoer, Heqlaqsar dawq ngaeq-eu Yurdav tsawrhaq deuq hawr-eu, Yurdav dawq ngaeq-eu Yurdav tsawrhaq deuq yawkaq dawq ja dov-eu mae. Aqyawf nan aqyawf loq-eu jeq birnaeq ngae, aqyawfmaf-euq miqcoeq miqma deuq-anr yawmuiq paq-aer maqbi ghofdoe naeq nga laer, Heqlaqsar dawq ngaeq-eu Yurdav tsawrhaq deuq dawq ghofdov mae. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr kuruiq-awr nae heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngamaf pyurshuir heu-anr tafler-eu gar heudeuq mr-eu baqdanae, Miqyaer dawqkawq maeq-eu paw teq-ir nar, maqmuiq-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr-awr, tsawrganr byan-eu tsawrhaq shif ghaq-anr tserdov-awr, ngamaf jawrgar sheuqlaf-awq. Aqyawfmaf-anr aqlaf bafdav naeq-awr, gar heu hmq bimr ma. Ngamaf ghaqkhaer deuq nar, guiqlanq shar-eu hawr-eu dawqmaeq maeq-eu gar heudeuq taef-aer aryamq tiqbyan ni mr ma. Ghaqkhaer deuq khoerlof-aer aer gar, armur murlan ni nuima tsaq-awr, tsawrhaq heudeuq-anr tserdov-eu mae. Jan-eu nuima tiqbyan ni anr-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr-eu tsawrhaq deuq, tiq ghaq Saqteqpaq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Pirlirpuv, smr ghaq tiq ghaq Bawrkawq, oeq ghaq tiq ghaq Nirgaqnawq, ngaq ghaq tiq ghaq Tirmoq, kof ghaq tiq ghaq Baqmeqnar, shif ghaq tiq ghaq Nirgawrlav, heu shif ghaq mae. Heu shif ghaq-anr armur deuq nae tserdov-awr, ghaqkhaer deuq-euq maeqshi sheuqlaf-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq heu shif ghaq armaf armur deuq-anr bikhaw-awr, dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu pyurshuir loq-eu lof-aer birnaeq-eu paw bikhaw-euq mae. Khoernar, ghaqkhaer deuq-aq, guiqlanq shar-eu paw hawr-eu dawqmaeq maeq-eu paw taef-aer mr-eu mae. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqnyaf khawf, Kalizaq armur yawqmur navluf-eu lafkhoer aqyuif aqtsu tserdov naeq-awr, maqdzaq-eu yanr janr-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer aqyawfmaf janluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq yaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqdui Kalizaq deuq yamr-eu gar deuq aqjeq jeq jav-eu nya. Miqyaer dawqkawq yamaeq-eu mae. Yawqha-euq gar mr-eu gharduq maqsaf dawr-aer mr-eu gar mr yaf lof-aer maqaer, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq garkawv dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq lof-aer maqaer, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Gardanr maqtsoeq-eu garkawv ja ur-eu jeq-anr gar jawrjawr-awq. Khoer-aq, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr garmanr kaq-ir ni jan gar dur-eu mae. Kalizaq yamr-eu nyiq jeq tiqjeq, ircuf yashawr-eu mae. Aqdui Yeqsur Kali-anr tafnya ni ircuf shawr-eu-aq, aqdui Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-eu jeq pyeuf-eu ma laer aermawf-eu dawqtsuif mae. Aqdui ircuf shawr-eu baqdanae, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi bafpanq-awr, aqyawf naeq-aer shir-euq gar taf-eu ma. Khoer-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq nae Kali-anr bi ghofdaef lar-eu lof-aer, aqdui khawf yawshuif daefpar nya-eu gharduq mae. Aqyawf shir-euq lof-aer aqdui khawf, aqyawf shir-euq lafkhoer tafler ghaq-eu-aq, aqyawf lof-aer par ghofdaef lar-eu lafkhoer aqdui aqyawf-anr parya tafler taef-a. Aqdui-euq nuima yawoer Iqbax mr-eu nuima yawoer siq-eu baoq-anr lavcawv-awr, iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-eu gharduq, aqdui yawdaef daef-eu yawoer khmq, Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir ghaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq shir ngae, iqbax-euq baoq-anr buq-ir law-ir-eu mae. Aqdui Kali naeq-aer shir-euq mirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf naeq-aer yadaef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali-anr shir-euq gar parbi ghofdaef lar ghaq-euq-aq, tiqjawr-iq maqpar shir-aer, shir-eu jeq aqyawf-anr maqpar uvlanr nya mae. Aqyawf shir-euq mirnae, iqbax-euq baoq aqyawf-anr maqpar ghaqler nya mae. Nymq-mr aqyawf daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq mae. Khoerlof-aer durni, iqnan jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui khawf, iqbax-anr khartaf-euq yawqjeq navluf lafkhoer shirghaq-awr, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer, yawqhar yawqha noeqcaev taq, sawrcaev taq-awr daef-awq. Shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan taqpar caw tae. Shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr. Maqmuiq-eu jeq mr gar ymq-eu keuka bipyeuf-eu laer iqbax-anr taq anaeq. Aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer ymq-eu keuka bipyeuf ni Miqyaer-anr anaeq-awq. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer. Maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali mae. Aqmyanluf jawr nae bosav lar-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq nav nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer. Maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali mae. Aqmyanluf jawr nae bosav lar-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq nav nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaqma yawqghaq nav, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir yawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmawr, aqdui daefluf-eu yamawr nuisar-or jeq, yawqha dui-anr bi laf mae. Ngaqma yawqghaq nav, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir yawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmawr, aqdui daefluf-eu yamawr nuisar-or jeq, yawqha dui-anr bi laf mae. Miqyaer huiq nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq jirsawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq bidaq. Miqyaer-or, guiqlanq zawr-aer huiq nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq jirsawr nae hageuf laf de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni.